Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So on this walk, we're walking along the Imadiyi Street, na we wan for waka so. So right now we just dey for Sapele Road. Na im this Imadiyi Street for start. And the place wey we dey see so, na im dem dey call Santana Market. Na one dey for inside this Sapele Road, na im this Santana Market dey. And the street wey dey beside this Santana Market, na im dem dey call Erediawa. Na im be the name of the street. So I wan say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this na your first time of coming to Heartbeat Info, I wan say a big welcome to you. And if you never come here before, I wan say a big, big, big welcome to you. Welcome to Heartbeat Info. Right now, na Imadiyi Street na we wan for waka so. So right now, the street wey we just dey so, na im dem dey call Eledo or Enogie. Na im be the name of this street. This street, we don first do this street before. So if you wan see this street, just type Eledo or Enogie, you go see this street. So na just to type Enogie or Eledo, na im you go see this street. But na Imadiyi Street na we wan for waka so. And this Imadiyi Street, e start from Erowa Street, e come go end for Igbinoba Street. So this keke napep wey we dey see for here so, these ones na dey enter inside the Eledo, Imadiyi and other areas wey we don first, and even Uwagboi, na this keke napep dey enter. 1 and Slovakia 1, Azerbaijan 2. In Right now, this street wey we just dey see so, na dem dey call Erowa Street. Na im the name of this street. This street, e start for this Eledo or Enogie. This street come go end for Omoragbon Avo Street. Na im this street for go end. So we don for waka for this street before. So if you wan see am, just type Erowa, that's E, Erowa na im dem dey call the street. EVBOWA na im be the name of this street. So just type am out, you go see this street. Right now, we don reach this street wey dem dey call Imadiyi, na im be the name of this street. So on this street na we wan for waka so. This street, from the beginning of this street, dem never tar this street, but later we come dey find out say dem don tar this street for the other side. So this street na very long street for inside this environment, and before, this street dey very prone to erosion, but the authorities don try their best to work on this street, and we come see say this street, for most of the parts of this street now, say dem don tar this street. So other parts, dem go soon tar them, because I hear say dem don measure this street to tar am. So na very nice thing to see say this street, say dem don tar this street. But for this side now, you go see say dem never tar this side of the road. So hopefully, when the rain finish, we go expect say the authorities go also tar this road. But no forget say na rainy season we dey for inside this our great city, Benin. So na rainy season we dey. And I wan say thank you very much to you, sir, wey give us this street, say make we waka for inside this Imadi street. So I wan say thank you very, very much. And I wan say thank you very much to you wey dey support Heartbeat Info for inside this waka wey we dey waka for inside this our great city, Benin. I wan say thank you very much. Say I dey highly appreciative. I wan say thank you very, very much. And I wan say, if you get any street for mind wey you go like make we see, abeg no forget to write am down for comment, or just send am come the WhatsApp number wey dey for the screen. Definitely, I go see am, and definitely we go waka for inside this street. So I wan say thank you very much to you wey you support Heartbeat Info. I wan say thank you very, very much. And to you wey dey give Heartbeat Info advice, I wan say thank you. Say I dey highly appreciative for the advice wey you dey offer us. So we don come for this side, sha, na im make am. Mommy, good morning. No, na Sapele Road we dey. So I come even gather say before the rainy season really start, say the authorities say they don even grade this road. That's why this road say e dey very, very smooth. Say the authorities say they don grade this road. So we dey hope say when the rainy season go finish, this road say they go come repair this road. So I wan say thank you very much to you wey give us this road, say make we still waka. Say thank you very much, sir. Say we dey highly appreciative for this road wey you give us make for waka. Make no forget say na Imadi Street na we for dey waka so. Right now, this road wey we just dey see so, na im dem dey call Etete Road. So this road na im dem dey call Etete. This road dey start from this side, that's the Enogie, na im be this side. So e come go end for Adesuwa, that's this side. So this road na very long road for inside this Benin. So hopefully we go waka for inside this Etete Road, make we see how the road be. So make no forget say na Imadiyi Street na we for dey waka so, and this street e start from the Ebowa Street, come go end for Igbinoba. So this street now, we don see say from here now say dem tar this side of the road. So the only downside wey I see for this road na say this road no get proper drainage system, but and this area sef say this morning rain fall heavily for this environment, so water no even gather for anywhere for this environment. So that one na very very nice thing, because the last time when I first come this area, come check out this environment, make I see how e dey be, because if person give me street, I first go check the street, how the area be and how the environment be, if e dey very safe. But I come find out say this area, say even the last time when I come here, rain no fall and the area was looking really really nice. Now when rain don fall this morning, so na only few places now we see say water gather. But the only issue wey this area get na say the only thing wey this area dey face na say the area no get proper drainage system. So na im be one of the challenges wey this environment dey face. And we come dey find out say lots of new buildings, dem dey construct new buildings for inside this area, and the houses for here dey very very nice, like dey very nice and very cool. Na very cool area for this place. We no too dey get lot of traffic, vehicular traffic, and also we no also dey get to see human traffic too much. So na just few people na im we dey get to see for road for this area. So na very nice area say person dey for inside Benin and person just wan just have nice time and like nice peaceful environment for inside this Benin. Na very nice place. So as we dey waka now, most people wey we dey see for, if I dey waka these days now, we even see this house for here, say here sef, say here we get empty land even for this side. Two people wey I see most for, if I dey waka for environment now, na this aboki guys wey dey pack iron, and also this courier service people wey dey do courier service. So na the two people wey I dey normally see for road if I dey waka. So as we talk before, say this courier service guys now and these people wey dey pack iron, they really dey help right now for inside Benin. Say they dey make everywhere come dey convenient. One na say those guys wey dey pack iron for inside Benin, they dey make sure say nails no come too dey for road again, because every single nail wey dey for ground or iron wey dey burst tire before, they dey carry am comot. And also these service guys wey dey deliver goods now, they come make things now. You fit dey for your house, order food or other things, and they go bring am come for you. So na very nice development for inside our state. So make no forget say na Imadi Street na we for dey waka so. And one of our person na give us this street say make we still waka for inside this Imadi Street. So I want to say thank you very much to you, sir, wey give us this Imadi Street say make we still waka. Say thank you very very much. So here na empty land for this side. So me, when I see this empty land for here, I surprise because we dey get to see lots of development for inside this environment, and I bin no expect say I go really see land for this environment wey dey empty. So na very nice thing, because this environment na very calm and cool environment for inside this Benin. So one thing wey we see for this area na say shops no too many for this environment. So na few shops na we dey see for this area. Unlike other areas wey we dey waka, wey we dey see shop and business centers. But here na mostly residential place. So we no dey too dey see shop. So na one shop, at least one or two shops na we dey see along the road since we don dey waka since. So especially from this side wey dem don tar, come be like say this side now, say here even get, at least here still don get drainage system for this side now. So I wan say thank you very much to you wey dey support Heartbeat Info for inside this waka wey we dey do for inside Benin. I wan say thank you very much, say I dey highly appreciative for the support and everything. I wan say thank you very, very, very much. And I wan say, make we no forget say na Imadi Street na we for dey waka so. And this Imadi Street e start from Erowa Street na e for start, and e come go end for Igbinoba. And that Igbinoba side, dem never tar that side. So at least we dey hope say the authorities go also tar that environment, because most areas, most streets wey dey for that environment, you come find out say dem don tar all of them, most of them. So we still dey waka for most of those streets wey dey for the back of that Igbinoba side. Na except that Igbinoba side and the ending of this Imadi Street na im dem never tar. So we dey see say a lot of new houses dem dey build am for this Imadi Street, and hopefully very soon, when we don get the right equipment, we go dey tour inside houses, so make we for dey see the patterns and everything for most of the houses wey we dey see, so that we fit dey see patterns of houses. So that one go dey come very, very soon. So I wan say thank you very much say you dey watch Heartbeat Info. And now you see this house now, say here for this environment, we dey get to see lots of new, new constructions for this side. And this side na very calm area. You know, like, cars no too dey pass this environment because of that Igbinoba Street wey no too dey okay. So here come be like purely residential area, and na very nice thing say because many people like this kind of environment, like many people like this kind of quiet environment. So here na very quiet area for inside this Benin. Like this house for here now, I love this house. When I first see am, I say, "Wow, this house, the person wey build this house really try." Like the way the pattern and everything still go, the thing really look nice. So this area na very calm area for inside this Benin. So we no dey too dey see lot of vehicular movement for this environment, and also the pedestrians wey dey pass here no too many for this area. So this area na very calm area for inside this our great city Benin. And I wan say thank you very much to you, sir, wey give us this street, say make we waka for inside this Imadiyi Street, which wey start from Evowa, wey come go end for Igbinoba Street. So we get to see say this side now, say we still get empty lands for this side, and also the drainage system for here, for this particular side of the road, say we get two drainage system wey dey active for this environment for inside this Imadiyi So we dey see empty land, and also say we dey get to see say here now get two drainage system wey dey work. So, and this land, this place now, hear say the authority say dem newly do this street. So hopefully we dey get to see say the rest part of this Imadiyi Street, say the authorities go just finish am. Make we no forget say na from the Etiti side na im dem from start to tar this side. Na from the Etiti Street na im we come see say dem come dey tar this Imadiyi. So we dey hope say that Eruwa side to the Etiti side, say the authorities go also tar am. So here na Redeem Church. I feel say here go be their, like, maybe here na their temporary site wey dem dey use for this Imadiyi Street. Like, that woman just now, that woman wey I just pass just now, she just dey look me one kind eye say, "Wetin this one dey do?" So we see say we here now, we get nice, nice houses for this Imadiyi Street, and we get nice houses for inside this Imadiyi Street. So this Imadiyi Street na very calm street for inside this environment, and really say I really like this street. So I wan say thank you very much to you wey dey support Heartbeat Info. I wan say thank you very much. Say I dey highly appreciative say you dey support Heartbeat Info for inside this waka wey we dey waka for inside this our great city. I wan say thank you very, very, very much. So right now, we go find out say this Imadiyi Street, say dem tar am reach this side wey dem dey call Osawe. This Osawe, e start from the Eruwa, e come go end for Eledo. So we come find out say this Imadiyi Street, say the tar, the way dem for tar this Imadiyi Street na from the Etete Road to this Osawe. Before here now, dem never tar here now. So from the Osawe to the Igbinoba, dem never tar am. And that Osawe, e start from the Eruwa Street, na that Osawe for start. E come go end for Eledo, wey dem also dey call Enogie. If you remember when we do that Enogie Street, the part of that road wey be like say e no too dey okay, na that place na im this Osawe for go end. So right now, na Imadiyi Street na im we still dey so. So here now, dem never tar this side. Right now, na Imadiyi Street na we for still dey waka so, and this Imadiyi Street, e go end for Igbinoba, and that Igbinoba, that road, e be like close. When I fit waka for that road, e be like close, but the road start from Abu. Na that Abu Street, e don tar that street. So hopefully we'll still waka for inside that Abu Street, make people see say for this environment, say we dey get to see lots of areas wey dem don tar and lot of cool environment for here. So this side of the Imadiyi Street, this side, e dey very, very, like, this side, because of this environment for here now, this side, e dey very noisy. Last time when I pass here, yeah, noise dey for this particular side, especially this side wey I just for dey waka so. So noise dey for here, a lot of noise when I first pass, because before I waka for this environment, I dey first come check out the area, make I see how good and how safe the area be. So I don first waka for this side. Now this side, when I first come here before, the first time and the second time, this side dey highly, highly noisy for this particular side. So, but right now when I come dey pass am now, the place come dey very calm, and you see say shops even dey for the front of this place. So yeah, e dey very noisy when I first pass here before. So I just hope say the authorities say they'll finish this Imadiyi Street, because this Imadiyi Street, e start from the Evowa Street, and from the Evowa Street to the Etete, dem never tar am. Then from that Etete to Osawe, dem don tar am. From this Osawe now to Igbinoba, dem never tar the place. Igbinoba Street, e start from this, like, that Igbinoba Street, e be like close. So very soon now we dey get to the Igbinoba Street. Na we dey see for front so, the Igbinoba Street. So I wan say thank you very much say you dey for here dey watch Heartbeat Info. I wan say thank you very, very much. Say I dey highly appreciative for coming here. And I wan say thank you very much to you wey dey give Heartbeat Info advice on how to waka for inside this Benin. I wan say thank you, say I dey highly appreciative. And I wan say thank you very much to you wey dey support Heartbeat Info financially. I wan say thank you, say your financial help really dey help me for inside this waka wey I dey waka. And also dey give me things, at least now to buy food, one or two things. I wan say thank you very much. And I wan say till we meet again on another walk. Have a blessed day and also remain blessed. Thank you very, very much.